гыццыл Ир, дӕ сӕрайӕ цӕрын, Дӕ рыст мӕ рыст, дӕ цин та у мӕ цин. Ӕдзухдӕр ма дӕ хорздзинад фӕнды, Мыггагмӕ дӕр дӕ урс хӕхтӕм кӕсин ӕмӕ кӕсин. Мыггагмӕ дӕр дӕ урс хӕхтӕм кӕсин ӕмӕ кӕсин. Ирыстон сӕйраджыдӕр нымад цӕуы хӕххон зонӕйыл. Уымӕ гӕсгӕ йӕ хъӕутӕн дӕр сӕ фылдӕр хай нымад цӕуынц хӕххон хъӕутыл. Фӕлӕ йӕ арӕнты сты дӕлвӕз бынӕттӕ дӕр. Адӕм ма сӕ хонынц быдырбӕстӕ. Ӕмӕ бирӕ ирон хъӕутӕ ис быдырбӕсты дӕр. Фӕлӕ сӕ алкӕмӕн дӕр ис йӕхи равзӕрды истори. Ӕндӕр мӕндӕргъуызон сты сӕ царды уавӕртӕ дӕр. Ахӕм хъӕутӕй сӕ иу у Знауыры районы Балтайы хъӕу. Ӕнӕуи Балтайы хъӕу кӕд сырӕзт ӕмӕ хъӕуӕн йӕ ном цы нысан кӕны, уый абон ничиуал зоны. Фӕлӕ бӕрӕг у, рагӕй фӕстӕмӕ дзы адӕм кӕй цӕрынц ӕмӕ дзы абоны бон дӕр сӕ царды кой кӕй кӕнынц, уый. Болтон ном ирон европейаг ӕвзӕгты арӕх исы ныхас. Машинасон кӕнӕ ӕрмӕстдӕр Украинӕйы ис цыппар сӕрӕнбынат, иу горӕт Балта. Арӕх уасы ныхас. Сынысон кӕнӕ ничи зоны. Йогурттон цыдӕр зӕрдӕтты. Ирон, ирайнаг, таджикский. Мӕ ничи зоны. Нӕу бӕрӕг сынысон кӕнӕ уыцы ныхас. Куыдфӕнды ма уа, уӕддӕр бӕрӕг у, рагӕй фӕстӕмӕ дӕр ам сӕ царды кой кӕй кодтой бирӕ фӕлтӕртӕ. Хосы хъӕутӕ фӕзындысты ӕнудӕсӕм ӕнусӕн Иостӕвы кӕмдӕр. Мӕгуырзинады ссыди Сосы бӕстӕйыл. Кӕмӕ ходи, нӕхи шоубӕстӕ уыди. Мӕ фӕстӕххот морболӕбурдта лекок. Лекок лезгин. Чончол Муссӕ. Кӕд уыдис ирон историяйы фыст ис уый. Уыдис кӕмдӕр иу 840 стӕм хъуызы. Мӕ систом ныццагъта ма зодӕм уыдис уыдон. Уыцы центр уыдис Аматус. Уырысы империямӕ хаудтой Ошы зӕхх. Мӕ сыскъуыдта иу дӕр адӕм чысыл уыдис Ятузы систом волостной центр уыди Ятуз, Ошы вохс хъӕутӕн иууылдӕр. Мӕ стӕй ирӕттӕ лӕгъстиаг фесты гуырджы сӕмӕй нӕ ныххостой сӕ ныфс лекӕй тыхджын торсысты гуырджиаг лӕг. Сӕ ныхвӕндтыл дӕр ничи слӕууыди, сосӕг хъуыды уыйбӕрц кодтой гуырджиаг адӕмы. Мӕ ирӕттӕ лӕгъстӕ ӕфсагӕй ссыдысты. Ӕнӕуи Балтайы хъӕу дих кӕнынц ӕртӕ сыхыл. Иу иумӕ хуыйны Болтовтӕ, Болтойӕ хуынынц, фӕлӕ Болто кӕны ӕртӕ дихы. Хӕуысы хъӕуы лӕсӕвӕны кӕсы ис, ауи хуыйны Сергий Болто. Мӕнӕ сте скъола кӕм ис, мӕн администрация кӕм ис, хӕуи хуыйны Средний Болто. Мӕ мӕнӕ хом гыцъыр мидӕмӕ куы башат, мӕнӕ мӕнӕ афтӕ мӕнӕ ардыгӕй куы бахизат, мӕнӕ доны былты куы башат мидӕмӕ, хӕуи та хуыйны Лоши Болто. Ӕртӕ дихы кӕнӕ болто. Историйӕ мидӕг никуы нӕ баззадис, мӕ ничи нӕ зоны. Сӕ тыххӕй хуыйнынц мӕн афтӕ сери болто, лоши болто, ну средний болто, мӕн ос болто, остӕбӕй у остӕггаг болто, уый тыххӕй хуыйны средний болто. Фӕлӕ сери болто ӕмӕ лоши болто сӕ тыххӕй хуыйны, уый ничи зоны. Балтайы хъӕуы рагӕй фӕстӕмӕ дӕр ис административон агъуыст, ӕмӕ йӕм хауынц цалдӕр хъӕуы: Паткнет, Метех, Цънелис, Гуиргуина ӕмӕ Лопъан. Советон дуджы рӕстӕджы сордис 1200 адӕймагы сордис Балтайы хъӕуын администрацийӕ. Абоны боны та сӕры 200 адӕймагы. Дӕрджы нал сӕры дӕс хъӕуы мидӕг ма 200 адӕймагы сӕрын дӕрджы адӕм нал баззадис. Уӕлӕрсӕмӕ кӕсы Балтайы Серги Балтайы Астӕккӕ сӕры дӕс адӕймагы, кӕцытӕ сты постоянно исӕрджытӕ усран постоянно уым сӕрӕн сӕрдӕ зымӕг. Мӕнӕ Лоши Болтайы сӕры 30 адӕймагы афтӕ сӕрдӕ зымӕгӕджы чи сӕры уыдон. Мӕ средний Болтайы та фтӕс адӕймагы афтӕ постоянно исӕрджытӕ чи ис, уыдон. Иннӕ къӕвтӕ ма бӕргӕ Болтайы фылдӕр дӕр адӕм сӕры мӕнӕ абоны боны. Балтайы хъӕу. Цӕрӕнбынатӕн равзӕрстой цалдӕр мыггагӕй. Хъуыддаг та ӕцӕгӕй уыд афтӕ. Болта стыр хъӕуы территориямӕ гӕсгӕ, фӕлӕ дӕм же бирӕ никуы ссордис нӕуи дӕр. Ссордиджы 14 мыггагы Болтойы. 14 мыггагы. Стӕм хъӕуы Йохам мыггаг. Енджы бирӕ мыггӕгтӕ бирӕ уыдис. Плитӕ, Тумайтӕ сегосӕй фылдӕр, Биппитӕ, Гӕбӕротӕ, Саулохтӕ, Тадтатӕ иу хӕзор, Гӕджитӕ иу хӕзор, Кокойтӕ иу хӕзор, Цхуырбатӕ дыууӕ хӕзор, Саулохтӕ дӕр сорди иу ӕртӕ хӕзоры. Бирӕ мыггаг уыдысты, фӕлӕ тыхджын бирӕ адӕм никуы сорди сом хӕзӕрттӕ. Мӕнӕ Колит нӕ форсмӕ уым фылдӕр уыдис хӕзӕрттӕ дӕр ӕмӕ адӕм дӕр. Фӕлӕ Балтататери центр хай уыдис рогӕй фӕстӕмӕ. Хъӕуы цӕрджытӕ кодтой зӕххы куыст, дардтой фос. Цы зӕххытӕй пайда кодтой, уыдон уыдысты хъӕумӕ ввахс. Кусӕг адӕм уыдысты фыццаг, рӕстӕджы кусӕг, фӕлӕ фыццаг бынтон кусӕг. История легенда афтӕ дзуры кӕддӕриддӕр алы адӕмӕн дӕр. Фыццаг уыди сыгъзӕрин ссорт. Мах дӕр афтӕ хъуыстам, фыццаг кусӕг адӕм, кусӕг. Нӕ зонын кусӕг, фӕлӕ хурмог махӕн нӕ легендӕйы дӕр история никуы хъуыды кӕнӕм. Адӕм ам хурмог ӕмӕ тыхджын хурмог баййафой. Сыкуыстой. Хосы зӕххытӕ иууылдӕр уыдысты куыст. Иууылдӕр мӕ. Охӕйттӕ валийӕ схъӕдыстирын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕцы бинонтӕн дӕр уыдис охӕйттӕ. Кӕддӕр ӕй банымадтам, скъоламӕ куы ахуыр кодтам, ӕмӕ иу бинонтӕ алы лӕгмӕ дӕр хауди уӕддӕр иу гектар зӕхх. Аивӕз куыстой, сытыдтой фыццаджы дӕр хур. Хур фыццаджы дӕр мӕнӕу. Нортхор фӕстӕдӕр фӕзындис, уый фӕстӕдӕр фӕзынди, картоф стӕй фӕзынди. Алцыдӕр тыдтой, сынӕзоды ахӕм хъуысти, ахӕм нӕй. Алы хӕдзары дӕр уыцы рӕстӕджы бирӕ бинонтӕй цардысты, ӕмӕ сӕ куыст дӕр уыд бӕркадджын. Мӕгуыр сорди магуса. Бинонтӕ бирӕ сордысты. Мӕ фыды фыд 40 ӕфсымӕр уыдысты. Мӕ фыды фыдӕн йӕ фыд 40 лӕппу уыдис. Мӕ солыммӕ мӕ фыды схъомылимӕ ус ракуырдта. Уӕд мӕ иумӕ сордысты. 40 ӕфсымӕры сывӕллӕттӕ мӕ хсӕрдӕсӕй ссыдысты сабагӕй кӕрдӕммӕ. Мӕ иннӕ бинонтӕ, иннӕтӕ дӕр афтӕ. Фылдӕр стыр бирӕ уыдысты бинонтӕ. Нӕуи сордзы ныдоит, у ӕмӕ охӕйтты кусын зын у. Цӕмӕй бохъум кӕной осы зӕххытӕ, уый тыххӕй хъӕуы иу садгол нӕ, фӕлӕ ӕртӕ 45. Иу лӕгом не сфӕрӕзтой чарӕн. Уый зын уыди. Уымӕ гӕсгӕ кӕрӕдзийы ххуыс куыннӕ кодтой зиу ирон, ирон адӕммӕ рогӕй фӕстӕмӕ зиу уыди. Фӕлӕ мӕгуырау сордысты ӕрмӕстдӕр могусотӕ. Иунӕг одемог никуы фехъуыстон ӕз ам иунӕг одемог баззайа ӕмӕ сӕрой иунӕгӕй. Мӕ гыццыл Ир дӕ сӕрайӕ цӕрын, Дӕ рыст мӕ рыст, дӕ цин та у мӕ цин. Ӕдзухдӕр ма дӕ хорздзинад фӕнды, Мыггагмӕ дӕр дӕ урс хӕхтӕм кӕсин ӕмӕ кӕсин. Болтойы дӕр ӕртындыккаг ӕмӕ ӕртӕсыппӕрӕм азы сырӕзти колхоз. Колхоз сырӕзти, кӕйдӕр зӕрдӕмӕ нӕ ссыди, ерын чи тыхджын куыста, чи та мӕгуырау куыста, мӕгуызалакмӕ. Хӕуыл ссыдис тух ӕрмӕстдӕр, классикон нед нӕ уыдис ам колхозы тух. Фос фыццаджы дӕр хъуджджытӕ ӕрӕмбырд кодтой, хӕумӕ байдыдтой сӕ фермӕ. Стӕй цъусгай байдыдтой сӕгъты фермӕ. Бирӕ дордтой сӕгътӕ Ошы комы сӕгъӕй фылдӕр ницы уыди. Фыс уыйбӕрц нӕ дордтой. Кӕрчытӕ фермӕйы сарӕзтой, фӕлӕ йӕхи никуы сраст кодта кӕрчытӕ фермӕ. Кӕрчытӕ фермӕ, ӕндӕр фермӕтӕ. Фӕлӕ кӕддӕриддӕр же уыди стыр фусы фермӕ. Бӕхтӕ дӕр уыди, фӕлӕ бирӕ нӕ. Мӕ сӕгътӕ, хуысы дыууӕ фусы бирӕ дордтой ам. Алкӕцы хӕзор дӕр радта, кӕмӕ уыдис, уый иу хъуг чи дыууӕ хъугы. Хъӕумӕ байдыдтой сӕ фермӕт. Мӕ фыды фыд хъӕздыг лӕг уыдис, йӕ фыд. Фӕлӕ йӕ лӕппутӕй дыууӕ ссыдысты большевиктӕй, фыццаг дунеон хӕстӕй. Мӕ колхозтыл тох кодтой, уыдонӕй хъӕздыгдӕр къулок махмӕ никӕй скодтой. Осы комы иу къулок дӕр не скодтой. Бирӕ сорысто колхозтӕ сӕмӕй сырӕзой, уый тыххӕй зӕронд большевик уыди Сосы комы Томайтӕй. Нӕ хуыдтой фӕсномыгӕй Чокозӕй алыгъдысты ӕмӕ ус фӕзиан, йӕ лӕппуйы лӕппуйы дӕр ӕмсӕры уыдон. Хӕвиджы бирӕ сарӕзта сӕмӕй колхозтӕ сӕрӕзой. Ӕвзӕр нӕ цардысты Балтайы хъӕуы цӕрджытӕ. Разы уыдысты сӕ цардӕй. Ӕмӕ сын ноджы рӕсугъддӕр, бӕркадджындӕр куы уыдаид, фӕлӕ уӕззау фӕлварӕн ссис уыдонӕн дӕр Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст. Ну, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ махӕн нӕ хъӕуон администрацийӕ тыхджын бирӕ адӕм ссыдис, фӕлӕ ӕрсӕвӕны сарӕзтам сӕ номыл сырд. Хӕвсирон сты маджы ис ӕрус дыууӕ дуры. Иутӕ сты, чи ссыдысты фӕстӕмӕ, мӕ джинетӕ та сты, уым чи баззади, сӕ уыдон. Иу лимӕ сты афтӕ ӕртӕсӕдӕмӕ ввахс адӕймагы. Чи ссыдис, мӕнӕ Балтайы хъӕуы администрацийӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ. Мӕ сердӕг ссыдис, мӕ сердӕг та хӕусадӕмӕ баззадысты хӕусран. То есть фӕмардысты афтӕ. Иуылдӕр, иуылдӕр фӕстӕмӕ ныррыздӕхтысты. Фӕсхӕсты азты балтайӕгтӕ ноджы тынгдӕр ӕрӕвнӕлдтой сӕ цардаразынмӕ. Ӕгуыст сӕ ничи уыд. Балтайы хъӕуы цӕрджытӕн иууыл стырдӕр циндзинад ӕрхаста скъолайы ӕрбаконд. Уый ӕрбакӕнынӕй абоны бонмӕ дӕр стыр лӕггад кӕны хъӕуы фӕсивӕдӕн. Балтайы скъола сырӕзти 209 азы. Ӕмӕ уӕд дыууӕ сектор уыди, цыдӕриддӕр Балтайы сельсоветы хъӕутӕ исы, хъӕутӕ иууылдӕр цыдысты уырдӕм. Уыдисты дыууӕ сектор, гуырдзиаг сектор ӕмӕ ирон сектор. Калет дӕр уырдӕм цыдысты, Чъырынис дӕр уырдӕм цыдысты, Атъоз дӕр, Къода дӕр, цыдӕриддӕр гуырдзиаг хъӕутӕ уыдис, ӕмӕ ирон Цъделис дӕр, Грусталк, Гуиргуина иууылдӕр цыдысты ардӕм. Ӕмӕ дзы уыдис где-то иу 250-300 учеников. Тынг адджынӕй сордысты гуырдзиӕгтӕ дӕр, ирӕттӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Алы кълас дӕр нӕм уыдис, фӕлӕ уӕд уыди неполная средняя школа. Ӕмӕ стӕй сывӕллӕттӕ мӕм бахудыдысты, сӕ къласруг уыдтӕн, ӕмӕ мӕм бахудыдысты, Зайра Платоновна, нӕй дам кӕнӕ, нимӕ дам средний школа бакӕнуй. Махӕй дам алкӕмӕ дӕр хонӕй гӕнӕн ма дам ошӕуа мӕгуыр рӕстӕг уыд, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы хӕст рӕстӕг. Ӕмӕ стез сельсоветы Андрей Каспулович куыста, мӕ рывӕрдтон уыцы вопросӕн рывӕрдтон. Мӕ уый вопрос рывӕрдтон совещание Знауыры, уӕд чи куыста Тотоев Сустик. Ӕмӕ рывӕрдтон ма без проблем. Двухтысячные куыд йӕ бакодтой, уже средняя школа. Цӕмӕй хъӕуы адӕм сӕруйы ӕмӕ ма лизой хъӕутӕ, уый тыххӕй фыццаг хъӕуы скъоламӕ фӕндагмӕ дон. Скъола куы нӕ уа, сывӕллон куы нӕ ахуыр кӕна, размӕ куы нӕ ссӕуа, уӕд хъӕу дӕр мӕлгӕ кӕны мӕм афтӕ кӕсы. Ӕрмӕст нӕхи хъӕуты, ввахс хъӕутӕй нӕ, дала Гуиргуина кӕм и, хӕуырдыгӕй дӕр сӕ сывӕллон кӕнынц, уырдӕм абон дӕр. Уый ӕмӕ нӕм ссӕуынц горӕты сывӕллӕттӕ дӕр. Горӕтӕй автобус сӕ сӕрӕнбон бирӕ чи нӕ рауагъта, тӕккӕ кӕртмӕ нӕ ӕрбакӕны, кӕртмӕ нӕм ссӕуы, кӕртӕй нал кӕны фӕстӕмӕ автобус. Мӕнӕм горӕтӕй ссӕуынц сывӕллӕттӕ. Фарон нӕм джы фӕсирта сывӕллон, кӕд уын тынг дзӕбӕх ахуыр кодтой, сӕ зӕрдӕмӕ ссыди, тынг зӕрдӕрайгӕ ссыдысты не скъоламӕ. Иу фӕсис ма ахуыр кӕны еныр ныртӕккӕ Дзӕуджыхъӕуы медицинон академийы, фароны выпускниктӕй иу, иннӕ нын ахуыр кӕны Чъребайы медико-биологический факультеты, иннӕ та споступать кодта ГМИ-йы горнометаллургический хаххыл. Нӕ сывӕллӕттӕ алыран дӕр хайад фӕисынц. Мӕнӕ нын къултыл бакӕсут искӕды грамотатӕ, арфӕйы ныхӕстӕ. Куыд горӕты исынц, республикӕйы хайад, афтӕ нын фӕисынц районы дӕр, бынат нам нӕхи мидӕг дӕр вӕййы конкурстӕ ӕмӕ нын тынг ӕвзыгъд сты уыцы хабармӕ дӕр. Куыд ма загътам, хъӕстаг ницӕмӕй уыдысты. Хъӕуы уыдис, сӕхи культурон ӕгъдауӕй кӕм аирхӕфстаиккой, ахӕм бынӕттӕ дӕр – клуб, библиотекӕ. Алцы ӕлхӕнынмӕ сӕ горӕтмӕ цӕуын нӕ хъуыд, уыдис дзы магазин дӕр. Уыдис дзы ветеринарон хосгӕнӕндон. Фӕлӕ сын уыцы ӕнӕмаст цард ӕрбайхӕлд миффӕрсыды нӕуӕдзӕм азты. Уӕд сӕм балбирӕгътау лӕбурын райдыдтой, иумӕ кӕрцын кӕимӕ хордтой, адджынӕй кӕимӕ цардысты, уыцы гуырдзиаг сыхӕгтӕ. Фыццаг хӕст куы байдыдта, уӕд ирӕттӕ бацыдысты гуырдзиӕгтӕм ӕмӕ мӕнӕ сымах, мӕнӕ махырдыг бахъахъхъӕнут, мӕ мах та сымахырдыгимӕ нӕ хъӕуы бавӕрӕн, фӕлӕ нӕм гуырдзиӕгтӕ нӕ байхъуыстой. Мӕ мӕнӕ ам ахизӕны каютмӕ бахизӕн хӕустон сӕвӕрдтой пикет, мӕ ирӕтты тыхджын байдыдтой хъыгдарын, сӕ хӕдзӕрттӕ сӕ фӕсырдтой, мӕ сӕ тыхджын байдыдтой хъыгдарын. Стӕй ӕрбацыдысты гуырдзиӕгтӕ мӕ байдыдтой судзын ирӕтты хӕдзӕртты иууылдӕр. Змӕстытӕ куы райдыдтой, уӕд нын де скъола басыгътой. 89-ы басыгътой скъола, нисолы ныуагътой. Гуырдзиӕгтӕ дӕр сӕ сывӕллӕттӕ акодтой нӕ разӕй. Махӕй нӕдӕр зыдтам, афтӕмӕй. Мах уже до последнего шыдыстӕм куыстмӕ. Уже косыдыстӕм, уӕд кӕсӕм ма кълосы ничиуал и. Ӕрмӕст ноджы ирӕттӕ уыди, гуырдзиӕгтӕй уым ничиуал и. Нӕдӕр ныдздзагътой, ой, мӕнӕ ӕрбацӕуинаг сты, кӕнӕ чидӕр ницы нын нӕ загътой, афтӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕ мах уыдонӕй тарстыстӕм, уыдон та махӕй. Хъӕубӕстӕн уӕд сӕ сӕр сӕ кой ссис, ӕмӕ фӕлыгъдысты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр рӕттӕм. Абон ма кӕддӕры нӕргӕ хъӕуы баззадис бӕрцыл цӕрджытӕ, иннӕтӕ фесхъиуӕггаг сты сӕ цӕрӕнбынӕттӕй. Раздӕр советон хицауады рӕстӕджы советон хицауад дуг куы уыдис, ӕвӕдджы сардис 1200 адӕймагы. Дӕс хъӕуы мидӕг 1200 адӕймагы сардис. Мӕ мӕнӕ фыдджох хӕст куы байдыдта мӕнӕ хуызон, мӕнӕ Хуссар Ирыстоны, ӕвӕд хъыгагӕн, ӕвӕд тыхджын бирӕ адӕм ныуагътой сӕ сӕрӕн бынӕттӕ, ӕмӕ йӕ тыхджын бирӕ адӕм ӕссыдис Цӕгат Ирыстонмӕ. Мӕ хӕрдыги фӕстӕмӕ байдыдтой нӕ хъӕутӕ афтид кӕнын. Хӕрдыги фӕстӕмӕ. Енджы абоны боны, абоны боны мӕнӕ дӕс хъӕуы ис Болтайы хъӕуон администрацийы мидӕг ис дӕс хъӕуы. Мӕ дӕс хъӕуы мидӕг абон сӕры дыууӕсӕдӕмӕ ввахс адӕймагӕн дӕр адӕм нал ис. Ну, фылдӕр дӕр фӕлыгъдысты адӕм хордыги, мӕнӕ фыццаг хӕст куы байдыдта, мӕнӕ 89 годы. Ивӕд, ивӕд фӕлыгъдис ордыги тыхджын хъыгагӕн хъыгагӕн йӕ тыхджын бирӕ адӕм фӕлыгъдис ордыги. Фыццаг йӕ долыгъдысты ордыги адӕм. Цӕгат Ирыстонмӕ бирӕ адӕм фӕлыгъдис ивӕд. Мӕ хӕрдыги фӕстӕмӕ байдыдта афтӕ нӕ комбӕстӕ цъусгай-цъусгай адӕм байдыдтой сӕумӕ зарӕгӕй зарӕгдӕр кӕнын байдыдта. Фыццаг хӕстӕй фӕстӕмӕ. Йӕдӕй фӕстӕмӕ. Инрон исты зиӕнттӕ ракодтой мӕнӕ ахӕм Болтай хъӕуы? Уый зиӕнттӕ дӕр ракодтой. Мӕнӕ сӕрмагондӕй, мӕнӕ Болтай хъӕуӕй цалдӕр адӕймагы. амардтой, фехстой сӕ, ардыгӕй фӕсӕлыгъдысты. Лыгъзгӕ куыд фӕсӕсыдысты ардыгӕй. Мӕ уӕлӕ пост кӕм ис, уӕлӕ уӕлийӕ подкъинетмӕ ахизӕны хӕвсрон сразмӕ бабадтысты мӕ нашы гуырдзиаг неформалтӕ. Мӕ адӕймаг йӕ фыртыхстӕй фӕсӕвы, мӕ хъӕды бабадтысты, бамбӕхстысты, мӕ сӕ хӕрдӕм машинӕмӕ фехстой. Мӕ джы саддӕр адӕймагы амардис хӕвсрон, мӕнӕ балтӕ дӕр джы уыдис, калетӕ дӕр джы уыдис. Мӕнӕ хасран, уӕлӕусран, мӕнӕ ӕрбасӕвӕн, уӕлӕ уым дыууӕ дыууӕэтажон хӕдзар ис, хӕусы хӕдзармӕ дыууӕ ӕфсымӕры Томайтӕй, Томатӕй уыдысты ӕмӕ сӕ мад фӕзиан ис. Мӕ хӕрдӕм ӕрластой, мӕ бавӕрдтой мӕ насран балтӕ. Мӕ хӕдон ӕхсӕвӕм хӕдзары баззадысты мӕ сӕм райсом раджы ӕрбацыдысты гуырдзиӕгтӕ ӕмӕ сӕ сауатӕй сыстын кодтой, мӕ цӕфтӕм акодтой, мӕ сӕ абон дӕр ничи нӕ зоны, кӕм сты, фесӕфтысты дыууӕ ӕфсымӕрӕй. Дарддӕр та куыд араздзысты сӕ цард балтайӕгтӕ, уый та бирӕбӕрцӕй кӕнгӕ уыдзӕн сӕхицӕй. Мӕ уарзон бӕстӕ Ирыстон, фарн ӕмӕ амондӕй дзаг. Хуры тынтӕ йӕ мӕлӕвӕстон, рухс цардамонд ӕмӕ фӕндаг. Ам змӕ сызгъӕрин зӕххӕй ард хордтон сомы кӕнгӕ. Ард хордтон урссӕр къӕдзӕхтӕй, ард хӕрын Иры кӕмттӕ. Нӕй мын ӕнӕуарзгӕ, нӕй мын райгуырӕн бӕстӕ дӕуӕн. Ацы ирон зӕххыл цӕрын тынг ӕхсызгон у мӕнӕн. Райхъуыст фыццаг хатт мӕ зарӕг, ам мӕнӕ ацы зӕххыл. Абоны онг у мӕ дарӕг, ӕмӕ йӕ фӕрцы цӕрын. Ам змӕ сызгъӕрин уарзтӕй уарзтон фыццаг хатыргом. Ам змӕ хъӕбулты цардӕн дзуӕрттӕм иронау куывтон. Ам змӕ фыд ӕмӕ мадӕн се гъдаумӕ арм хӕссын. Ам змӕ Ирӕн йӕ кадӕн рухс зарӕгимӕ цӕрын. Уарзын Ирыстоны мӕ удау, уарзын ӕй адджынӕн ӕз. Иу хорзӕх курын дӕ, Хуыцау, арвӕй нӕм рухс цӕстӕй кӕс. Бафсӕдӕт алчи цӕрынӕй, мӕнӕн ӕмӕ Иры зӕххыл. Сомы кӕнын уын мӕ удӕй, уӕ кадӕн ӕз дӕр цӕрын. Арвы мӕ зӕххы хсӕн мӕнӕн ис диссаджы цӕрӕны бынат. Ирӕй рӕсугъддӕр куы нӕ ис, амонд ӕмӕ зӕххыл ӕрцард. Амонд уӕд алкӕйы хӕдзары, амонд уӕ зӕрдӕты уӕд. Иры зӕхх дидинӕг калы, зӕрдӕйы арф уӕвӕрд. Нӕй мӕнӕн ӕуарзгӕ, нӕй мын райгуырӕн бӕстӕ дӕуӕн. Ацы ирон зӕххыл цӕрын тынг ӕхсызгон у мӕнӕн. Райхъуыст фыццаг хатт мӕ зарӕг, ам мӕнӕ ацы зӕххыл. Абоны онг у мӕ дарӕг, ӕмӕ йӕ фӕрцы цӕрын. Райхъуыст фыццаг хатт мӕ зарӕг, ам мӕнӕ ацы зӕххыл. Абоны онг у мӕ дарӕг, ӕмӕ йӕ фӕрцы цӕрын.